Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Oras po, alas 7:43 nin aga. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ano itong nadadangog ko kasuba ko na bareta? Gari, pwede ito sa tuya i-adap ano? Pwede mga tugang na magkaigwa ka ito kilokalisasyon? Istorya ni Edwina Peralta, dumanda ang mga tugang sa Montenegro, waki competition para sa mga hugakon. Ano? Pwede itong gibuhon sa tuya, dyan na de. Dumanda sa nasyon kan Montenegro, igaw mga tugang competition para sa mga hugakon. Matuk, mahigda ka sa laog nin, pero itong aldaw, 30 dias ito. Mahigda ka sa laog ki 30 dias, pag nakayanan mong 30 days, mga tugang, magana ka ki, kung i-convert na sa piso, 60,000 pesos. Basta, pwede ka dang magkaon, pwede ka daan na mag-CR. Ayun na, danggugol sa bago sa bareta, pwede kang magkaon, pwede kang mag-CR. Pero may oras lang, pagkatapos, mahigda ka naman. Out of 60 daatabi na garo 16 participants ito, ang natada mga tugang pito ngunyan ang nagko-contest para maaraman kung sisay po mga tugang ang pinakahugakon. Talbatan, mga unique man mina-i-receive, ano? Kaya nakita ka ito garing makaarog, tayo sinda na nanginutan sa konseptong ito para aramon ang pinakahugakon. Di siguro, mag-isip kita kay contest, aramon ta, mga tugang kung ano yan, kung ano ini, kung ngaya sisay na elected official ang pinakahugakon. Mabot na ang contestant in 20 dias, uyog-uyogon mo ya. So contestant, dapat umabot nin 20 dias na paghigda. Pag tuminaw ka dyan, disqualified ka. Dapat pinmika sa ito databi ang contest para sa mga hugakon. Search for ano yan, dahugakon. Iba. Hanggang ngunyan dadyo, nagiging practice ito duman sa Montenegro. Kan Montenegro. Mga tugang na ika, pag kwan ka, pag ika mahugakon ka, pwede ka tabing mag-intra duman. Yehey! Bueno! Mga tugang, aramontan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Aramontan daw ang bit-bit na bareta kan sa tuyang chief reporter. Hali po dyan mga tugang sa Tercer Distrito, Canalbay. Jim, good morning Jim, come in. Come in, Jimmy. Jimmy. Sandali lang. Ito pala ang search for, ano yan, the least citizen. Yogo-yogon mo yan. Sa tuya, gari pwede yan sa itong may gumana kita digdi Junior. Pasala, naugunta pa ito. Naugunta pa ito. Kung ito i-localize ta digdi sa Pilipinas. Okay na si Jim? Jim, good morning Jim. Ay, naputol. Nata daw ta, ano yan? Nata daw ta, kasuba, gusto headline ni Pading Al sa alas 6. Nagabot sa cellphone ko yun, alas 7:15. Nata masyadong delayed pag ibang kwan bagay, pag ibang... Si Pading Al kaya smart. Nag-text sa kuya sa Globe. Nagabot sunod headline niya sa 6 o'clock. Alas 7:15. Napanood ito. Jim, come in Jim. Good morning. Para sa headline ko, Dahil pa nag-aabot nga ni. mga 9 o'clock, garo. Iyon na nga ni. Tapos, mariso sa libon mong headline na minabotulo. So, sa iba dahil pa. Di policy, magpaluwas ka ki policy na pag dahil ki headline nag-abot,
gilid mo ng balita. Dahil siguro, ma-adjust ka mo kantay. Malibawa ngayon ma-report kang 7:30. Oo. Dapat siguro, alas 7 pa, mag-text ka na. Banggi palugod. Kundi, banggi palugod. Ang mga arog kaya, nga na nga binaabot. Sigurado Okay, binaabot. sige. Sige, go. Naghahapot na. Uni Kay- na, Jimmy. Uminabot Sige na. Headline na na. Let's go na. Ay, nangyari ito. Ay, napangyari sa maabaka. Ano nga ini? Ay, sandali lang. Dominic Lum silpon ko lugod. Okay na. Wara pa lamang daan nagbukol-bukol na bulod. Sa promesa ni Madam Tess Atos na ibabalik ang ginabang bulod sa mulad bukad. Hapot, no arin ibabalik ang bulod. Da nag-flash flood na kaswapon. Kamen, Jim, sa detalye. Naghahapot na kay ABC Federation President Remedios Mar. Kan Barangay Mulad Bukad Pequeño Asin Mulad Bukad Grande Ginabatan. Oh. Kun no arina pipersigiron kan penro. So kwari permite na ang responsable sa pagpunas kan bulod sa linderos kan duwang barangay sa mayon unit kan Ginubatan Bibi. Matatandaan kontrobersyal bagaan bulod Iyo. na ini. Dahilan sa natural barrier ini kontra sa bagyo, asin baha, tayo ini nagsiserving proteksyon sa mga residente sa duwang barangay. Kundi dahil masabutan kung natugutan ini nagabaon, mabuyo na bisitahon ninda Madam Tess Atos asin board member Dante Arandia, burado na ang bulod. Aha. Ang rekomendasyon kan Penro, kung dahil ko nasasala sa programa mo ini alas 3 BP na interview, I-restore. ibalik so nawarang bulod kan kwari concessionaire. Aha. Ngunyan, dahil ini nalilingawan kan duwang konseho kan barangay, takon matatanda, nag-joint session ang duwang barangay na ini na nagpapahiling nin concern sa nasabing bulod. Aha. Ang promesa kan Penro, ibabalik ngayon bulod. Kanakaaging Hunyo. Alagad, nag-alburuto baga sa bulkan. Itinawan ki konsiderasyon. Sa ngunya, nagkakulpa na baga, tamala, pinauruli na nga ni so nasa 7 to 8 kilometer radius na extended danger so na mga evacuees. Ngunyan, pigahanap na subulod na nasa 8 to 9 kilometers ang distansya. Aha. Ngunyan, ang mga tao, sigon kay ABC Federation President Remedios Mar, nagpaparaharapot na sa saya, Aha. takada bisda so iba naglalawig kig baka karabaw, pigtatanaw, so kinamumugtakan ka na punas na bulod, kung baka lamang ay nagbubukol-bukol na lamang sa bulod, pura lamang na nagbubukol-bukol, BP. Aha. Ay na, sa indaw dinara sa bulod. Aha. Wala man. Yes. Ngunyan, ang plano ni Ma'am Tess, Kapitan Remedios Mar, papasyaran si Madam Tess Atos. Pwede. Unga unya, ano na Madam Tess Atos, subulod na sabi ninyong ibabalik, ipapabalik Amo. duman sa nagkuwari. Nag-plus flood na pati kasuhapon sa mayon unit. Iyo ini anabo mangyari kan mga taga Mulad Bukad asin Mulad Bukad Grande asin Pequeño. Yon. Painuton ta na si Ans dumang kay Madam Testa. Nakakauran ba gani Anjil? Bo na yung kakauran ta mandigdi. O ni ang Dapat public nga, may service follow up pa kita kan so diyan ba kasi kadawang issue ta? Diba? sa Masarawag man Masarawag ito. ito. Baka lamang may Ang detalye latest na man, ngayon. ang latest man ka to BP, kaninot baga dahil nadideterminaran kun sa DPWH o sa Quarik Permite. Yes. Hindi no rumana kan DPWH, inot na bagang sinayumahan ito kan DPWH na wala pa Nabako kumanyan na. sa mo. Correct. Oho. Gari dahil man nagtutubod si Madam Tess Atos, kaya liwat
Invitar Garod, dinurumanakan DPWH, engineer. Opo. Wala, bako man yan sa amon. Oho. Ano na nga naan mga simbag ka, ni Tes Atos. Iyan ang hapot. Uni ang public service ni Madam ni Kapitan Remedios Mart. Attention kay Madam Tes Atos. Uni na. Good afternoon, Ma'am Atos. Ako po si Kapmar. Sana Public service baga ang dating. Iyo, tama, po, tama. Ma'am, ano na po ito. So, naipangako ni Ma'am Ruiz na i-rehab. So, ulod na ano ninda. Natupag nung pag-ano ninda. Yan man lang po ang inasahan ng barangay ko, pati na po ng Munad Bukad Grande. Balik ka panalo pa sa mga residentes. Opo, nagawa nga po sila ko. Lalo sa council ko, nagawa ko ang kinano na. Ayan po. Opo. Sabi ko, nag-ano kami, nung nag-ano so alboroto, abnormality nung yan. Opo. Pero kung yan, sana nga may balik naman. Sige, thank you so much. Opo, sige po. Thank you, Madam Kapitan Mar. Public service on type baga. Pahit. Okay. Good afternoon nga Ma'am Tis Atos. Say na nga subulo dira pa barang nagabukol-bukol duman sa kinamugtakan ka tao. Kimi na salita di si GB News. Garin man, Biba Blue, yan naman ako ngunya naman na aga. Garin naman, Junior, gari. Di ko masabutan kung mapaluha ako o maugma ako o ano. Ange, dumana na tabi si Madam Testa. Pag iyan baga available, nakakauron taman. Duwa nang for follow-up ta. So, itong issue duman sa Mulad Bukad. Uda uning report ni Jimmy Ngunyan. Naga-follow up na tabi sa Mulad Bukad Buda Masarawag, di ba? Sa Masarawag yun, so inutang issue na i-report man ni Jimmy. Ngunyan uni man tabi, duman sa Mulad Bukad, naghapot na si punong Barangay Mar. Baka lamang nagdadangog si Madam Tes Atos ngunyan. Mapasiring tabi Madam Tes ngunyan si Ansa Imo. Naghapot na si Kapitan Mar. Ano na databi iso na ituga ta na i-restore duman so bulod-bulod itong river embankment baga. Yan na po na squinary kanuminaging aldaw. Ikadua, sisyo tatabi duman sa Masarawag regarding duman sa kung kaysay talaga ito sa quarry permiti o sa DPWH. Kung sa DPWH, nagnigar na bako ito sa enda. Ano na mananggad ang development kayan. Okay? Yan po babalikan tataod-taod dyan mga tugang na bagay na yan. Standby muna Joshua. Mga tugang ang mga baretang yan hatod po sa Indo kan mga minasunod. Hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number
0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, alas 8:01 na. Aramon tan iba pang mga bareta ngoyan na alaw. Habang pigahalat-halat niya to ang follow-up report dyan sa opisina po kan Pedro Albay. Joshua Bino, may bit-bit na bareta. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag na bareta. Kung arin sa mga busy street o mga tinampong dakula nagaraging bihikulos. Human lugod sa mga lugar na igwanin mga pigrolobot na partekan na tinampo. Na itulos na tatapos, nakakaulang sa bulos kan trapiko tabi VP. Inian na nagkakaperang concern kan ibatang mga motorista. Partikular na nag-aragi digdi VP sa may pagilaw kumbagang gugon, matuho ka. Ang lawas mo digdi sa may Bicol Memorial. Tama. Busy street bagay ni VP, minsan niya ni nai-stuck nin pirang minuto digdi ang mga bihikulo. Dahil ang taluwasan ba kay ni intersection. Igwanin mga nagpapabot sa tuyang concern na igudigdiki sadit na lo sa gilid sa medyo gilid na kan tinampo. Tanay pa man pinatapos trabaho dahil pa man kita club. Pinalibutan mo na mga nagkasarakong mga baybay. Siyempre medyo naabot-abot so diit na porsyon kan tinampo. Medyo mapiyot-piyot ang aagihan kan mga four-wheel vehicles. Nagpasyar sa lugar ang DCGB News tanganin ng reparoon. Hindi kumpirmado BP, di ko garing masabutan kung ano ini. Duman sa kinalot, igwanin nakasulsog na duwang klase ni na tubo. Ang saro kay ni color itom, ang saro color yellow. Mahiling mo dyan sa pinadrata biping litrato na siyempre medyo nakaon man kayo nindiit sa porsyon kan na tinampo. Siguro, iyo ang concern kan ibang mga nagda-drive din mga bihikulo na nagkukontak sa tuya na arog nga kan BP ang sitwasyon. Narin sa mga tinampong tigaragian maray kan mga bihikulos. Igwalugod iyo man lugod so igwanin mga medyo nakakaulang. Sa ibang mga party BP nagigibong tirinampo, maiwason. Sa mga kompleto pang ilaw, mga marahil lugod ang tinampo, dito na nagaraging auto. Sa mga busy street, ilugod sa medyo may diit na na-experience ang inconvenience ang sa tuyang mga motorista. At kaya ito paan pa nga po ng BP, kung may patrabaho lalo sa mga busy street, medyo dapat maidali-dali man.
Iyo. Pangalan ng Diamond Tama. Magkausa, anin mga inconvenience sa satuya mga motorista, ani ba nag-eskwela, ani ba naglalaog sa mga opisina. Oh, anong project? Anong pigigibo dyan, Joshua Tabi? Ito pa maisiyan na BP, ta... Ay, may kabli ba ka? Tubo, kable na kulor itong buda, kulor yelo. Saan kakalot kaan? Ito pa masiguro, tanay patiliging mga kakaulay, pero lo, bagayan. Tanay pa Iyo, kali taklo. so kanal, may luho, binugtakan cable. Oo. Di anong epekto, may nakakakuan man ang ganyan Dabata yan nakantong yan, matraffic yan. So, may... Intersection ba yan hali digdi sa may Gugun, di ba? Gugun. Tapos hali ka dyan sa Barriada Park, Kalayaan Park. Pasiring, suluwas ando man sa kuan, luwas yan duman sa Bicol Memorial Park, ano? Roger. Oh. Perang garo aloy-aloy tama lang nga ni gari mamarana. So, yung arbipita, actually, kan nakagi pa mga aldo ni Piga, paabot sa tuya kanibatang mga motorista. Oo. Siyempre, dahil pa man kilo, siguro pig-iwasan mo na may mahulog, pigpalibutan ki mga nagpakasara ko. Iyo nga ni, lalang mo sumina dahil sa tinampo. Kung masasakop man kidit, so portion kan tinampo. Oo. Iyon ang... May kun ba gano'n ni cable na color black and yellow? Color itong buda, Orange? color yellow. Oo. Iyo man, saan mo daw ining ko na ini? Iyan nakausli na, saan na, nakakonek, yan ang putol, iyan nakausli. Nakausli, BP, nakasurok sa irarom. Saan mo daw yan, ano? Inda sana kung ano yan, ta... So, drainage bagay ni Biping binungkal Kapag yan, kinaray. tapuso ni ang tulos, nakakaulang sa tinampo, nakakaulang sa traffic. Ang concern BP na dapat ko ta kung buo man nini sa tuya baga pag ano ta pag toyaw sana kundi sa ibang nagkapabot mas tuyo nin concern na araw gani kay ni BP kung medyo may date na bubungkalon diretso ta ito man magkausanin mga inconvenience lalo sa dalagan kan traffic lalo pa sa mga araw kay ng lugar na medyo busy street. Iyo, bako two-way yan? Two-way? Ang tinampo dyan? Two-way yan, BP, two-way. Oh, sabatan lang di ba? So kung halik ka dig-design ini, kung halik ka sa Bicol Memorial Park, iyan sa wala? Tama, kung halik ka sa Bicol Memorial, sa wala mo. O, tanahiling ko so pader na may mga drawing, may mga kuan, may mga design. Di ba kay BP, ano yun so dahil ka na maaging sentro, mapasiri ka nga consent, hindi ka na maaging medyo shortcut ng diit. Kasi man daw yan na, proyektong yan na, bako man sa DPWH? Linya ba? O baka sa street light yan? Bako daw? Dahil ko masiguro pipitaw yan, kaya kabling itong Buda Gilo. Oh. Dahil pating maapot ang digita, dahil baki mga harong digdi. Ay napangyari sa maabaka. Di, ma-public service kita. Punta so, taga... Gari na kita kaini si Kapitan Mar. Kan barangay. Punta sa taga Ginabataan. Mga tugang, inapod ang tabi ang nagibok ang proyektong ini. Diyan po sa may partikan barangay Gugun. Natabi man pakibalikan nindo. Ayuso na nindo ini. Ito nakakaulang tabi sa trafiko. Lalo na kunda ko lang auto. Nangangapudan tabi kami sa nagtrabaho kay ini. Pakiayuso naman nindo. Ang tapuso na at buda ang sako. Kung bako haralion ng takloban ining luho, ngani na day mahulog ang auto sa tinampo. Salamat tabi, Kapitan Henry. Nangangapudan tabi kami sa mga concerned agencies, dyan sa City Engineering Office. Nangangapudan po kami dyan sa mga baka telcos ini, o sisay man tabi na mga mahuyong buot, na mag-aksyon tabi sa mas lalong madaling panahon. Ta kami po, matao manin magkakanigong gratifikasyon. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Ano na ini? Ano na ini, boy? Kaya po kung nagkuta magprograma kay mga public affairs program, na-stress ako masyado. Ay, makatapar lamang kitang kaiwal ka ini. Ay, nako. O ito nga ng report ni Bigpaloy-luwayan ko sana. Makatapar kitang kaiwal? Okay. O sige. At sisa na nga po ng takahan. Nagimante kami hindi. Tas aroy na tanay, gwapa. Sige. Sain parte? Nini sa may tawad na kan Bicol Memorial, gwapa digde. Pareho kayo ni? Nako niya sana may tubig kaya day kumarang kung kalot talaga. Pero may kordon man biping kolor yelo. Gari arog man ka ito. Pareho man kayo ng Pero luho? day ki
kuan day kay nakapalibot na sako, ang nakapalibot sa iya, cordon bagang yellow. Ano daw ang pigigibo dyan? Adi. Uni man ang problema ni Ate Bibi si Baman. Good morning, nata daw maluyan ang tubig. Dahil na nagsasakat digdi sa taas may pagkaaga, di pesilon sa estudyante ko na pagkaaga makarigos. Gari kunya Di ang gibon mo tabi kayan, kwan. Gari tuloy-tuloy ilibibitaw ni sa may iroilatan pa. Ikaw naman kalot napalibutan man ki sako sundot duman sa may kanto. Sabi ni Ronald, kaso technician ta, baka da, garo datel ko, ta fiber optic nga yan na black and yellow, ang linya. Pagkasupon di pitaw ni sa may tangod na mismo kang Bicol Memorial, harni ka na baka duman sa may pag-ilawas mo. Sabi ni Kurbada, iyo man ang nakalag, so itong man buda yelong gari iyo, tubo. sabi ni Ronald, fiber optic data, yellow black. Aram ko tabi na underground project ng fiber optic ng telecom. Parehas ini kang nasa side ng highway. Private contractor ang nagigibo kayan from Apari to Matnog. Uyog-uyogon man pong Apari hanggang Matnog. Uminagad dyan sa may Bicol Memorial Park. Sabi ni Kuya Jusan Jose. Ay, pwede bipita. Pagpundo man baga sa may pag-ilaog mo, sa kanto sa may gogon sa intersection, sundo mo naman pag lost degree sa may kanto kan Bicol Memorial, sa laog na kan bunot. Ikaw na kiapat na kalkag. Diba kasurusurog po nila O kaya nga ni, baka surusurog po ng kuntel ko yan, pero dapat kayo si kaso niyang kimadali. Nagkakaulang nga ni, sa tinampo. Uli may nagaging informant na may tsurahon, nakasakay sa motor. Nag-agi kaya sa gilid yang kan highway, sabi ni Kuya Joe San Jose. Sabi ni Kuya Joe, the living saint. Yung mananggan, baka tel ko yan, sisa nga po itong baka yan. Baka bipitaw ni si Papa Mar, nagtaram sa, nag-info man sa tuya na tel ko na yung BP, sundo pa sa gilid yan mga tarampo, sundo pa na nga ng First District. Iyo gayon nga ni, tamalhalid ang Apari hanggang hulo. Salbatan ang pangyari. Sabi man ng engineer, may baka ngayon pa di treasure hunting. Sino ba nga ng engineer? Latosunta ka dyan na. Ano ba yan? No rin daw po, sandali lang. Iba ining problema ka ini. Iba ining problema ka ini. Sir, good morning. Tel ko po yan. Tamay nagtatrabaho ka yan. Gari mga wasang bulan na yan. Nailing mo na. Reklamo kaya ini. Sige ta. Sisampi ng puson ta ka ini. Sa district kayo dyan. Tinampo ba ka, Diyos ba? Hindi, BP. May koordinasyon sa inda. Kung naniwawatel ko man nga din eh. Aputa daw si engineer. Sa city engineering mo na. Aputan mo na sa city engineering, ha? Iyan, dahil makitang against dyan. Habot, muya tanganan yung makusog lamang ang sa tuyang mga internet connectivity. Di ba? Kung ano man yan. Pero, ang pakiurong talig di makaulang dapat, di magkausa haloy na inconvenience sa tao. Di ba? May inconvenience man talaga yan. Sa siyempre, kung ngaya sarong simana, duwang. Pero kung arugkaan, linuho yan, tapos dahil man kinagtatrabong nailing, tapos hinalian na, may problema. Di ba? Di nagbawalat sa matinding inconvenience sa mga biyaheros na mga auto. Lalo na sa iba pang mga bikulo nagagi dyan. Di ba? Sige. Okay, BP, surug-surug po talan din eh. Tungan eh, tagali mo diba sa kanto, may apat ta. Sa ilutan pa kayo ni BP sa ipasiring bugtong, igwa pa naman. Bay na pagsusugat dyan ka, nakaabot ka kan sa tabako, kakasusog mo kaya. Iyo nga ni. Gari. Mut maubos tang bilog na bay. Madali lang. Hello? Engineer? Good morning. Morning. Bigyan may yan dyan na section dyan sa may Bicol Memorial Park na diri ko yan baka dyan. Diri inviting dyan ang place. Iyo. Kayang trabaho, di natatapos-tapos. Iyo baga? Tamas kaya kung trabaho, ano yung buwan talaga yan dyan. Dyan sa inong tali kung bagong bukas. So dapat yun. Dito si dati. Takita baga, engineer, ako tama na igwang inconvenience yan. Parang sa development kan sa tuyang syudad, buda kang nasyon Pilipinas. So dapat ngayon, may strategiya kung paano yan matapos tulos na dahil nagkausak inconvenience na haloy. Actually, pero nailing ko man agad yan pagka warang trabaho. Baby traffic, manggi na katrabaho dyan. Iyo man ang gata kung aga makaulang sa tinampo. Okay man. Tama sa desisyon na banggi ang trabaho nanda. Ang
katubaran ko dyan, pagkabanggi, di man nagatrabaho sa mga trabador, taburo kasuking makimat yan sa inutan. Engineer, Po, good morning po. behave. Behave. Latusunta ka na. Dapat pantayaan, tayo pa man ang say trabaho pagkabanggi. Anong tayaan sa luto? Ayun, good morning. Sige, salamat mo. Ini kay Joshua. Iyan kay napig-report mo, nag-aagan dyan sa may harong ni Kuya Nes. Okay. Then, ining pigitara mong luho, haran yan sa may harong ni Kuya Nes, na belga. Ibong-ibong an mga kalot, maliban dyan sa telco, an mga imburnal, sige na sana pagkaluta. Sana pwede mag-ibok imburnal na so pwede sana paglinigan. Hilingon nindo sa tinampuhali sa Yawa Bridge, pasiring sa Bugtong Gogon, bypass road. Oh. Ako talaga, uyon ako dito sa reaksyon ni Kuya Nes. Ang dapat gigibuntang mga kanal, sunabubuksan, buda, nalilimpyahan. Nakalaog ang tao para maglimpya. Kung di ka na makakalaog sa kanal, tapano na nga, nasulat na. Oh. O yan, may telco pala niya. O sige, pag-follow up na lang tabi kan Joshua. Okay, BP, i-follow up na lang bago pa maging Saco Festival ang palibot kan syudad. Iyo, okay. Uy, mata sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sisa daw ang pwedeng apudan tagay na di. Iyan, arang may permit yan. Igwa tabi ang ki-permit mga tugang sa engineering, di ba? Igwa ang ki-permit sa engineering. Balon ta daw na apudan si engineer. Si Sengano City Engineer ta. Sengano City Engineer ta Legaspi. Si Clemente Ibo. Direct Engineer Clemente Ibo. Engineer. Yan, okay. Kulang garo ang dilensya kung dai pag-ulagon, ang imburnal. Albatana. Uyan nga ni baga sa may Washington Drive, may pig-ayos na imburnal. Hindi ko nanuna yan. So, yung kanal dyan, naliman yun. Mga, anyway, pangyari sa Mauraro. Madali lang ta. O, tapuson tayo na, sana si Engineer Ibo kaya garo duda ko din na nakapunbok sa kuya ang number ni Engineer Ibo sa iya ang number ko baka nagka iba ta tapudan ta daw takon mahagadan ta ki connection sa Engineer Ibo nagdangog katabi bosing nagdangog ini sa kuya pagkaaga nya nagiring nagiring madali lang ta i-konsultata ini. Nagring ang number ni Engineer Ibo, baka ko diyan ako, baka di ako naka-phone book, ano. Ako nga ni, Jun, ugali ko man, na pag day sa kuya, then naka-phone book, di ako nagisimbag. Ayun. Tapos pagkatapos niya na mag-upload, titext ko, huyo. Oh. Dahil mo siya nagsimbag, konsisyen siya, dahil ako nagutro. Ko sabihon, dahil nagsimbag sa text, simbagon mo sa upload. Hello? Hello, babes. Morning, babes. Morning. Oh. Oo, aram mo kung natasigang bararakayan. Oh. So mga inad mo kang pigparagiribong kahal. Oh. Pigbuhusan ka sa ibabaw. Dahil mga pig-adik sa mga forma, nakukulang ba, pigawala, sabi, malapa man sana. Oh. Oo, malan. So, siyempre, maagi sa mga hati, mabangga na dyan sa mga kahoy na nakawalan dyan. Siyempre, mahib mo. Yung mananggad mi ko, ano? Hindi mga... Tako, nagpag-iba akong kanal duman sa may likodan ko, sa kusina. Oo. Binugtakan ki plywood. Nasa forma. Ay, ayun. Asante, unin na may ko si Engineer Ibo. Sige. Unin na si Engineer Ibo yun. Tamay Okay, concern kita, okay, ha? okay. Unin na si Engineer. Mali lang, ha? Okay. Engineer, maray na aga. Pasensya na sa estorbo tabi, busing. Opo. Kumusta tabi? Ayun. Uni kaya, nag-apod ako ta. May mga complaints sa kong pigpaabot regarding dyan sa mga kalutabi engineer sa may sunay-hiling kaya na nakakaulang sa traffic. Iningyaon po sa hali bagadigdi sa Gugun, luwas duman sa Bicol Memorial Park. Okay. May mga kalutabi dyan. So, ang sabi sa telco da iyan. Ngunyan, sabi ko, dahil magkita dyan kontrata para sa development yan kan sa tuyang komunikasyon buda kang nasyon ta, buda kang sa tuyang syudad sil probinsya. Kaya lang gari,
naloy-haloy na da po sa trabaho, nagkakausa na tabi engineer ki pagkakaulang sa bulos kan mga auto, lalo na pag rush hour. Dahil ko aram po kung may permit sa indo ini o aram po nindo ining proyektong ini? Yes, actually maski kanday pa ko nag-assume sa city engineer kang nalipat ako sa Capitol. Opo. Tigtino ko na yan. Medyo na-aloy talaga. Rest assured kami, Sir Henry, na taon-taon, susuratan ko na ang telcos na yan para yan. nasa clearing period na yan, dapat i-clearing na ninda yan. Oh. Yes. Kaya nga na Rest assured kami, Sir Henry. Opo, kaya nga na ako talagang nagpirit na magapon sa imo. Taaram ko, pag nakaabot sa imo, magibo ka tabi kay action engineer. Yes, sir. Imibig ka ka bagan. Rest assured, dyan. Kung nasa curing period na yan, pag day paninda inali, city engineering lang mali. Taon na nga ni sa may ibong na gilid, so sa may, ana rin sa Bicol Memorial Park, igawa ng sako sa gilid, di, nalulugod na napiot so ka mga kantinan po. Yes, sir. Yes, sir. Ipa-filing sa yan tabi, sir. Yes, opo. Salamatong tabi, ha. Aram ko na, ikan ang tunay talaga, ikan ang tunay. Salamat. Salamaton. Yes, sir. Medyo Yes, sir. nagreklamo na sa mga kababayan tatabing nag-aragi sa area. Yes, Opo. sir. Yes, Thank sir. you. Opo. Thank you so much. Thank you. Alright, bye-bye. Yeah. Engineer Ibo. Ayan, pigasabi ta. Tapos ang kwenta. Yan na ha. Mga tugang tabi. Ang ano yan, ang concern ta dyan sa mga... Actually, nag-text sa kuya kang kasuhapon. Tapos may nagapod pa sa kuyang sarong doktor na nag-aagada siyang permit dyan. Pag rush hour, napipiyot ang tinampot. Igwangani kayan na mga... Kuha na yan, dyan sa ereyang yan. Igwangani kayan na mga... unfinished project dyan sa lugar na yan. Okay na so... Aram mo itong apod sa tuya kan sa padangog ta si Babes. Ang password mi kay to Babes. Tama itong ako nagpagiba akong kanal sa likodan ko. So kanal pasiring sa ano yan pasiring sa so hali baga sa pigkakarigos na tubig sa CR nagpagiba ko sa diri ko na ano nga nangapod ka septic tank. Tanganing sa tubig na sinabon, day magdalagan sa kanal, day makadalagan sa salog. Yan. Day makadalagan. Nagpagiba kong roda ko lang septic tank. Nganing naman sa tubig, nag-i-stack. Nagkukuhan lang sa daga. Natanga niya ako, busing ta, day mo tinanggal sa plywood dyan sa rarom na pinurma mo. Paano nga niya akong pagtanggal mo kan, binuhusan? Di nga, sir, malapa na sa nangayaan. Di, nga niya ako, maulang so. Di, malapa na sa nangayaan, sir. Ngaring-ngaring ipatukal ko sa binuhos. Pahali ko. Paano ito mahalik ang plywood? Na nabuhusan na sa plywood? Hello? Hello, babe. Araw ka na observation mo, Migo? Ay, ito araw ka. Nagkapamahiling ko ang suinot na nagtrabaho dyan. Iwalat ang forma. Paano man ang pagbulnot mo nga? Kung nataho ba na? Oo, tangang asumin ka. Wala pa aman sana. Nya pag buminulos man ang ganso daga, so awot dyan, di mabarado man sa... Iling aso nangyari dyan sa may, sa may STBS. Pero ang bulan maglapa ang purmakaan. Aloy, ang tampor makaan baga, Migo? Bakukaan? Kukulamber? Kukulamber. So, mga matagas na pati yung kukulamber. Di aloy. Oo. Ay, pangya. Kasi dapat yan ang ipariparo. Na pag nagbuhos... Ang naglilinig, wala man maglaog dyan. Maraot so sulong, pamada, madjara sa basta makurubra. Maraot sulong sleeve, latoson pa ka dyan. Dapat, pati huwi ng mga gilid kan so pigumulo sa mga kanal. Dapat ipaharali ka ng sulat. May mga sulat na kaya dahil na nagkabulos ang tubig. Iyo, tama itong reaksyon ni Kuya Nes. Sige sa naan, turugal. Dahil ko mga mapurmahon. Naarami ba yan sa mayor? Iyo mananggan. Haran sa kaldero. Kaya dapat ang riparohon. Okay. Kaya ika na mag-mayor? Migo? Pa. Sige, i-consider ang concession mo. Sa mo? Sige, bye-bye. Dapat yan ang ipahalin sa mga nagpapakalat na, no? Sarawayon ka. Ako nang gigibon mong mundo ka daw ka. Sige na, bye-bye. Okay, bye-bye. Ay, napangyayari sa ako talaga, nasaan niya ako busing so trabahador. Dahil mo hinali. So, paano paghali mo kang kagwan sa raro? Di man niya sir mahalan. Malapa na sanaan. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning, Kuya Nes. Ako kaya,
Garo nagkaigwan ako kay conclusion na ang mga project sa gobyerno dapat marautulos. Ta Ngani taon-taon na mag-appropriate kay budget para ma tuloy-tuloy ang ligaya. Ini man ang mga para trabaho, nganing tuloy-tuloy man ang pag-hire sa inda. Imagine, halimbawa baga ini mga food chain. Kung makaimbento ki pagkaunan food chain na na magutom ang tao ki mga 10 bulan, lugi ang gabusnan, purunduhan na yan. Iyo. Dapat sige, continuous ang kuyan. Continuous na pala. Anyway, continuous man baga ang pagsiringil kan buwes. Gari baga kuya no so tinampo. Ang tinampo ilingon mo pagka-konkreto ha, mari-black. Pagka-reblock, otro-reblock. Ani pa nga ni, dahil pa man rautan tinampo, piguulag na naman. Continue ang ang maintenance, budang gasto. Yeah. Ay, napangyari sa mga. Yan sa nag-reblocking na iyan. Yeah. Pag dahil man napapakari ang ka-reblocking, pag para ora na, yun nalugod na naging lubak. Doble na na. Reblocking na naman. Isa na. Ganyan talaga ang buhay. Punta na yan. Salamat. Ma-eleksyon naman baga. Sige, sa buruto ta. Yes. Basta nabayadan ka naman pag ma-eleksyon. Ano pa man? Ibubuto na. Ano man pagpararibukan mo? Ano pa man? Tinawanan kang mga 5,000, 6,000, 7,000. Kung ako sa politiko na binayadan ta ka, matrabaho man. Magpararibo ka, taraman ta ka, bayad ka na baga. Buda matrabaho man ako kaansi mo na. Ano pa man? Diba? Kaya kung baga kang politiko, dahil pangani na kagana, kung kikikila na kang tao, painom na nga, pa-snack na, may gandaan, may kung ano-ano na sa nampighagat sa politiko, mahirap kumbaga. Pag-eleksyon talagang milyon isang gigasto nindaan. Nabutuhan ka kung dahil ka na naong kwarta. Yes. Wow. Kaya, na kita magpara. Magpara reklamo. Sa mga nagtatanggap kay kwarta pag-eleksyon, ay magpara reklamo. Yeah. Silensyo sana. Kaya man sana yan. So nagdumang ka sa nagkuha ka kay babaye. Bayad ka bagay. Ano para hero? Yung mananggan. Sige, sir. Araw ka ng buhay ta. Salamaton. Bye-bye. Okay. Yung mananggan, adi. Yung mga, bayad ka nga. Kung para hero dyan. Thank you, Kuya Nes. The best. Alright. Ay, may solusyon palan yun. May solusyon palan kung nalibang nga so. So, tubagang kuhan. So, ngayon, so kanal mo. So, kanal. Tapos, binugtakang kiplor masiraro, denahali, ta malapa man sana. Ang solusyon palan, ulaan mo daki anay. Hello. Sandali lang. Manong Rick. Marat si Manong Rick. Nito pala, sandali lang. Hello. Yeah, hello. Ay, sandali. Bakit nakuha nini? Madal lang. Nawara si Manong Rick. Hello. Ligo, ang solusyon engineer Mer. Ako, kumbinsido ako sa'yo. Tayo, hindi ba? Structural engineer ini. Kumbinsido ako sa issue niya. Ulaan mo daki anay. Hello, babes. Araw ka ni unis sa nabaga so nagmandaralaga na mga kapitan, kagawan. Sabing bawal na mag-tao kung ano pa man. Paano mo na mangyayari yan? Taligwan na nga ng Gcash o pagyo mo sa Gcash, yung mong ginayon. Iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Di Gcash na sana. Gcash na sana. Dahil naman kay Peripita ng fight. Lumang ka na nga kay Kuya, papa na. Fight na nga, ano sa number mo? Kaya wala mangyayari. Wala mangyayari. Kaya tama ito si Kuya Nes. Pag ikat talaga tinawanan ka, tapos binuto, ano man ang rason mo para tabugaon mo na kapwesto? Tatamuhong ka ka. Ano yung pinarumuran mo? May punto. Okay. Mabuhay, Migo. Salamat to. Pag nagkapakaluwasan, pasurok mo diyan sa irarong ka na. Nga natalios ka, hoy. Natutunta ka dyan, ha? Sige na. Okay. Sige, bye-bye. Alright. Hello? Amigo. Morning. Ang napulsa mo ni Manong Babes, baga na po sa ko, nagmotor pati, minagadig din sa may DCGB. Nakita ko na lang, baby. Basta babes ang gusto niya.
Iyo. Oh, Ito ina ko ba na. ang- Ano na kung una po niya duman sa kasusunod diyan sa motor? Ito, baby, ito. Bebe. Sagom niya sa nailingon kasunod niya. Ano migo? Yan ba gamigong kuan, mga forma dyan sa kwa, dahil na naugkot, abo na rin naugkoton. Yung nga ni. Pero mga alas ka na, so kabilya lugod, naugkot ninda. Bago magmarabagay, ikot, ilipat naman naman sa ibong. Pigpaisip muna naman ako, may kang istorya mga. Pigpaisip muna naman ugaring ako. Bibon na sa kami dyan, lilipat sa ibong. Iyo, taning tuloy-tuloy. Ikaw na. Awin na. Ay, nako. O, sandali lang. May text si James na Lagata. Naagihan ko yan kay ito na pigkakalot na mga iyan na banggit dyan sa may Memorial Park. Tapos binayaraan na lang na nakatiwangwang bata madiklom. Diyan baga may diskwedo. Duman nga ni sa may access road sa may boulevard. Saka sa tinampo, nahali sa Camellia, Paboragwis. Grabe na ang crack, kan tinampo. Saka kaagikan magabat na trucks. Pero dahil lamang pigre-repair. Saka baga. Yan ang obserbasyon ni James. Hello, amigo. Hello, morning. Morning, sir. Madali, para ako, madali man lang Ano po ang madali? Ang primero, igwa kay tournament pa kibuling. Kano po? Tournament kibuling. Tournament ki-bowling. Nata. Sabi may mga forma sa ilarom. Oh, tapos? Hindi, pag mag-tournament kibuling para magkaharali yung forma. Migo, Oh, masira mong kalatoson ang question mo. may pando pa, Migo. Migo, may pando pa. May panduwa pa. Ano pang ibon? Hindi, para dahil mabara. Oh. So mga, yan mga sa sa water district. Opo. Kung ma-flashing baga, Oh. pagi ho sa mga tubig dyan sa mga drainage, Oho. para iburulos na ito. Nakuha mo, Migo? Iyo, Migo. Naku ako. Nagpamahaw ka na? Hindi pa. Gerosoday ka na mahaw ang style mo. Wala kaya kay James Cooper. Warang James Coffee. Migo, bye. Sige, bye. Gari dyan gusto ko mag-commercial John. Angie, standby muna Angie. Tagari gusto ko mag-commercial ta. Garon mga question ta. Gari ko naman. Gari naman nag-ururo naman kita sa gilid kan tinampo. Awinda. Standby po. Alas 8:31 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko.
Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nailing mo na Junior yan. Nagpun kita duman sa kalot. Kan mga telcos na ini. Nakaabot kita sa Imburnal, sa kanal. Ang suwestyon, nagwada ki yung kanal, naigwa ki purma na plywood buda kukulamber. Dinahali, ang solusyon, bugtakan ki anay para madali maglapa. Solusyon kan sarotang paradangog, mag-sponsor kita ki bowling tournament. I-bowling sa irarong kang kanal. Oh. Uni ang saro na follow-up na solusyon, duman sa solusyon ni Engineer Mer. Sabi ni Kuya Nes, kung may anay na nga sa irarom dyan, kanimburnal, laga na nga kimanok. Tangan ang iyang magtuka kan mga anay, may livelihood na dagdag na income. Racing chicken. Ayos. Ibang klase ang ururunta ko niya na aga. What's going on? An anay talaga, pigtutuka kan manok bago, kikaon yan kan manok, ang anay. Kaya ang solusyon mananggad, pag grabe na so anay, lapa na sukuan, buhian mo ng manok. Igwa ka lamang ki livelihood. Kumpara duman sa gibuhan mo, kibuling. Awinda, para madali maglapa, ano yan, gihoy ang gamiton para na makaulang. Nailing mo na ini. Gihoy! Nailing mo na ini, Noel na bite mo. Kung maray ang ururuntang niya na aga. Dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Ans Galero, Albay Police Provincial Office. Nagpatanid sa mga kandidato para sa barangay as in SK elections 2023. Nalikayan databi ang vote buying. Ako sa linggo, bako lang vote buying ang likayan. Pati ang vote buying, ang pig-apodan ta sa mga kandidato. Apodan taman kita na mga botante. Dapat likayan taman ng pig-apod na vote selling. Bako yun, John? Tampag bakal, buda ang pagpabakal nin boto, puro yan panisable by law. Under po yan kan commission on election. Di, kung gusto mo ngayon, magtrabaho dyan sa PNP. Hans, good morning, Hans. Come in. Pwede ba gang? Uy, si Madam Tess. Kontak ko VP actually. Aha. Pigalan ko pa so kasi bagan niya manungod sa concern man dyan sa Masarawaga. Iyo. Baka sa aga pa-live interview siya. Duwa na baga ito? Masarawag buda sumulad bukan ng luman mo sa isyo ta duman? Oo. Napig-imbestigaran ninda? Roger. O duwa na ito. Bala ka na sa aga ha? Roger. Ako kaya mapasensyaw na akong tao. Ansa ko yang sabi nga ni kan mga gud, ansa ko yang peace ang turos ko halabaon. Sana all. Gusto ko magtaog ki due process. Asin magtaog ki tamang pagkakataon para masimbag ang gabos. Roger. Arog ang kalaban sa kuyang turos. Kailang paghalabaon na nakakalayag na. May problema na. Pag nakalayag, sisibot na kitang kakawikaw. Ako John, may problema na kita. Sana di nakakalayag. Sana. Okay? O, sige, balak ka na ka na. Roger, Then, abutang ki Biyernes. Ay, limon ang pasensya ko. Alabaon ba ka? Abutang ki Biyernes. Pwedeng pag-abot ko duman. Tarama naman ako ni Ma'am Tess. Garo nga may ultimatum. Ano? Pagka nga may ultimatum. Ay, wala ka na. Mabuot man si Ma'am Tess, ha? Roger. Maghuroron sa tamang huroron. Iyo. Pigalat ko lang so resulta kung okay na so resulta ka investigation in the VP. Iyo. Buda ito mo sa report ni Jimmy na latest na pangapudan ni Kapitan Mar. Ha? Okay? O sige, go.
Anyway, VP, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, nagpatanid ang kumandan sa Canalbay Provincial Police Office sa panganod si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. bilang Provincial Director kaini sa gabos na mga kandidato para sa barangay as in SK election na dainanggad maging ebelto sa vote buying. Inian pahayag ni Cunanan sa mga nagkakandidato sa Legazpi matapos na magpartisipar sa Peace Covenant signing kasud maasin iba pang mga nagkakandidato sa probinsya kan Albaya. Sigun sa iya, basado sa abiso kan Comelec, 5 pesos na nananggad na pwedeng gasusono alokar na pondo kan kada kandidato sa kada botante man sa indang lugar. Pira? Kaya dahil 5 pesos. Kada kandidato? Ang sarong kandidato pwede maggastos ka 5 pesos sa saro man na botante. Paano? Ikaaputunta ka. Paano paggasto kan 5 pesos sa sarong tao? Iyan ang di ko aram. Kundi, iyan ang nakapalaman sa election code, di ba? Oo. Yan ang dapat na expenses. Kundi gano'n din ang kawan iyan, kaya lang gano'n pa man ito ma-implementar. Roger. Kaya as of now, ang gastos sa sarong kandidato, sa sarong tao, 5 pesos. 5 pesos. Sa barangay, Barangay. Oh, kaniguan man. Pero imposible, ade. Kaniguan man. Kano minaging aning barangay election, 1,000. Sana all. Igwakis, 500. Iske, 100. Diba? May 1,500 nga ni. Matindi, ade. Kaniguan man. 5 sa papel. Baka sa ano yan sa Big-Apod na ano ito so mga fans bagang pigde-declare nila. So flyers po sir, A5. So flyers A5. So flyers baga na photocopy, sarong photocopy baga ngunyan mahal na 150. Oh, nganing day vote buying and selling mag-impose price control. Abutan mo naman si Didindo. Mga mataliw na parang yung price control. Price control ang solusyon. Mag-imponer kay price control, magpaluwas kay executive order. Dapat may ano man. Dapat may cap. May price ceiling. Salbata ng ururuntening ko niya na apon. Nga magayon ang suggestion kan mga listeners. Gari, marayan ang mga suggestion. Kumbinsido ako na iban mga suggestion nindang ko niyang. Gari, puro kurang ang pamahawat ng ko niya na aga. Ano paano yan? Dahilan kay ni VP, ang kumandan sa ninda, papakusugon ang iskasus para din sa pig-akot na kontrabigay. Dahilan sa kung si Isay man daw ang mapatunayan na imbelta sa pagbakal ni Boto, mahampang sa legal na proseso kan Commission on Elections and posibleng, kumbaga may mga penalidad man ining mabayadan si Isay man na magpabakal kay ining Boto. Mientras na naghagad man ni kooperasyon sa publiko ang kumandan siya na kung pwede, dahil man magpabakal kay Boto, lalo ng an barangay o kaya kung siya man daan pipilion bilang ilihidong opisyal kan barangay, iyo talaga ang kumbaga makakatuwang sa komunidad. Mientras tanto, sinabi pa ni Cunanan na kung madaog, mag-move on na sa naman. Iniangkap ng kan pahayag ni Cunanan. Ito pong election na to is para birthday lang po yan, no? Pag nag-election kayo bukas, natalo ka, lilipas din yan. So you have to move forward na lang. So yan ang pahayag VP ni Cunanan manungod man sa mga posibleng magdadaraog para sa eleksyon kan barangay as in SK 2023. Hindi pala na. May sanok kitang paradangog na nag-react sa ororon tango niya na aga. Sabi niya, atabon pang yada, kulo na kibuyong. Magmahon na ako nga na aga. Arang sa nagyan ang programa, tagari okay na ako kayo ni. Nakamali siya si Madam, parang dangog ta. Ay, ngayon Mr. Maceda, galing niya atabon pa, nakulo na nga kibuyong. May mga tama. Awinda. O sige, pero seriously, regarding yan sa Comelec rules na yan,
may ipapasunod baga na patakaran dyan 3 days before election, gayon ito. Dapat dahil ka madako pa na may bit-bit kang sobra sa 500,000 pesos. Ayo baga. Diba? Pero kung andara mo ngaya 400,050, tutugutan ka ka. Tangaya, para kagawad man sana. Winda. Pero seryoso ako sa iling ko may sasampulan ka ini sa eleksyon. Ining COMELEC na ini may sasampulan ka ng may sasampulan kita kaya yan. Iling-ilingon ta. Yo, may sasampulan iyan dyan ng mga kandidato. Ta ako inda sana ha. Yan na vote buying na. I do not know kung anong mangyari kaya yan. Yan na luwasan kang kwartang iyan. Nangalas nga na ko, tumigpiton kita sa barangay eleksyon. Kanta tapos basta ng national and local elections, medyo silensyo kita. Bako masyadong arog ang kahigpit. Diba? Okay. Naghapot lang ako. Sige. Ayaw ko mag-talk. Sige. Ito, VP, ano information man? Ans Galero, DCGP. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwas. Aram po nindo, ngunyang pasana mga tugang talaga. Nagkakamada na, nag-budgeting na ang mga politiko. Pero ang dapat na igasto nindata. Ini kayang laban, ini kayang eleksyon. Mas kasi na parte mga tugang kang Pilipinas, ang eleksyon na ini, bako man tabi ni laban ni Kapitan, bako po inilaban ni Kagawad, bako inilaban ni SK Chairman. Laban po ini kan mga politiko na nasa pwesto, buda kan mga politiko na nag-ambisyon po sa pwesto sa maabot na 2025 elections. Ini po ang labanan. Diba? Kaya, piga para tataram ta na ang barangay ngaya, mga yan ngaya apolitical, non-partisan, ano pang ibang term nagigaramit dyan. Ang barangay ngaya dapat dayan pig-involve sa politika, lalo na ngaya po sa mga SK. Pero pang realidad, mga tugang on the ground, sa araman nindo yan. Ang realidad, pag yaong ka sa barangay, official ka sa barangay, ika ang koneksyon kan mga nakapwesto na halangkaw na mga official na politiko sa imong mga tao. Diba? Mas kan SK, mga tugang, ang pag-abot na kan burotuhan, ang pag-abot na kan burotuhan, mga tugang sa, lalo na yun pag-abot yun sa liga, di ba? Yan na SK Federation Tabi. Ako, kaya, 10 taon akong field reporter. Kaya ito, ang mga chief police pigduman-duman may kaya ito, mga pulis ini sara Coyanes na Belga, kaya ito. Sara Colonel Braun. So mga sara Pai Joel na Rigondola, yan mga chief of police kaya ito na mga diduruman namin na mga, mga marayang performance sa trabaho. Sara Colonel Multo kaya ito. Multo. Berdin. Itong naging chief of police kan talaga. So may edad na Berdin. So, ayan, di ba? Kasi, basta dako-dako lang kung mga kamilbid kayo itong mga COP, na talagang pag COP, trabaho yan. Mailing mo talaga ang performance kan bilang chief of police, no? Ngunyan, ang realidad, mga tugang pag-abot dyan, sa bagay na iyan, talagang pag-abot kan eleksyon, yun, sinda po ang nagiging kwan, sinda ang nagiging, nagiging connection. Now, pag-abot tabi sa SK, kito, pigo-cover mi iyan ng mga sessions na iyan, kansanggunian, panlunsod, panlalawigan, pangbayan. Salbatan ang iski ka ito junior, mauragon, sorry sa term, pero lemang, Bicol term bagay ni, mauragon sindang maki-interpolate yon sa sesyon. Mga maurag sindang makidebate sa saindang mga gurang na mga konsyal na kairiba. Sa tabi na mga board members na kairiba, nakikiargumento ang junior yan. Regardless kung ano yan, maski nagka-caucus yan before session, mga oposisyon, etc. Ang pagkatapos kang session, nag-i-renuman junior. Nag-i-renuman yan. After kang session, kaya ito sanggunang panlalawigan, i-renuman yan, kagawad, i-renuman. Pag session mga tugang, mailing mo ang tarapukan ka ang mga ideya, ang mga tali kan, ang mga kung paano magkaigwang debate, magkasururog,
magkaibong na partido, mailing mo sa indang bigayan ki mga reactions, buda opinion, pag-abot sa sesyon. Ngunyan, I do not. Human gayod, tali na kaya kung naka-attender ki session tabi, pero kahit ito nga, pigakantsawan mo yan yun na mga Committee on Silence. Yan. Di say nga ya, ang Committee on Silence dyan. Tapos ang session, ang aram sana, yes, present, second demotion. Diba? Pumili ka, pag-abot sa SK. Pumili man kita ki SK na makaka-perform kitultol. Pag dadarahon yan sa ex-officio member, bilang ex-officio member, sangko niya, nakakadebate daw dyan, nakakalatag daw yung kitultol na resolusyon dyan. Ako kaya, ang mga template ko ka ito, with due respect po sa ibatang mga SK, ang template ko ka ito, Sara, Jong na Bunafe, abogado na ngunyan. Di ba? Matibayon na SK ka ito, si Jong na Bunafe. Si Aris Naguyena ka ito sa Daraga. Nakikikuan talaga yan ka ito, kan mga panahon. Takul pa ito na mga naging SK, representative sa sanggon yan, talagang nakikidebate. I do not nungon yan na mga panahon kung kumusta tabi ang kuan. Paano kaya? Gano'n natuon kita na nakasandig kita mga tugang sa mga kuan, di ba? Nakasandig kita sa nagkaperang mga politiko. Yan ang realidad. Ako unta sa yan, makulog yan sa ibang politiko pag nadangong dinda. Pero yan tabi ang realidad ngunyan. Di ba? Yan ang realidad. Good morning. Daing Pinoy nakasabay dyan sa contest, takun igwa, gana, magana. Aw arin, so pinakhugakon tabi ni, tabi ni Noel. Ipo, bueno, yan tabi ang kon niya. Madali, tabasa ko dalo sa mga reactions kan mga paradangog ta. Bago pa kaya kita kayang mga butante, di pa kita masyadong, ako ang taudai, mga tugang, pag tinawanan ka talagang kwarta during elections sa butante, nakaka-apekto sa decision making sa pagboto. Pagkayo dyan. Sa decision ta na pagiging nga madagit nga si One, nga masupog nga arog kay ni, di ba? Yan sa tuyang pagiging, ang utang na buot system, etc. Kultura ng utang na buot, nga, tarog nga kay nagtao nga. Di ba? Di na hali sa tuya, pero I do not know. Pero nakulang factor pa talaga sa decision making kan iba. Mga tugang, kwarta. Kaito mga statesman talaga ang mga na legislatura. Ngunyan, diba? Ano ini Buda senador, ano ini? Bukal, konsihal, representante, buda senador, Robin Padilla, Bong Revilla, Lito Lapid, Bato de la Rosa, Bong, iyan ang kalidad kan senador ngunyan. Binaruto ta. Baga, di ba? Binaruto ta. Correct. Mga matibayon ka itong escape, pwede pang laban sa Senado, may mga aksyon. Yan. Nasa linya po, nagkapon si Colonel Isguera, kan PSO Legazpi. Colonel Maraynaga. Hello, good morning, BP Henry. Yes, sir. Good morning Good morning sa ating mga listeners. Yes, sir. Ano po may pagdiling ko? Ang programa mo, gusto ko sanang take this opportunity. Alam mo, sana magkaroon tayo ng public outcry, public knowledge. Siguro, panahon na para talagang tabugayin natin itong mga sasakyan na hindi marunong magrespeto sa pedestrian lane. Ay, naiko. Tamaan, Coronel, na pigataramong yan. Grabe, kasi I myself, kaninang umaga, totoo yan, na mayroong mismo dito sa harap ng HP, pedestrian lane, yung mga nangyayari ko. At saka I myself, nag-observe, hindi marunong mag-slow down na mga sasakyan pag nakakita ng white lanes na pedestrian lane. Yes. Kaya siguro tamang-tama ito na umpisa na siguro hihingi ako ng tulong ng media para kung hindi talaga tayo matulungan na dapat let us try to educate our drivers na talagang ang pedestrian lane para sa tao. Totoo, yan observation mo na iling ko man talag mamaniyo malangan ikan sa dong aldaw digdi sa may sa may sentro kan Legazpi, digdi sa may sa may Bio area, diyan sa may kampo, para pag wala ko nang nagminor ako may nagko-cross na sarong babae. So sa tuo ko minovertake sa kotse dit pang masagi sa babae. Totoo yan, kaya siguro yan na isa din yan sa magiging advocacy.
siguro ng PSO na talagang palakasin ang kampanya laban sa mga violators nitong hindi marunong magrespeto ng pedestrian lane. Nagihirid dali, Kailangan permi. natin siguro. Kasi ngayong umaga lang, meron na namang kaunting mabangga. Oo. At umaga, naghahatid tayo ng mga bata sa mga eskwelahan. Nakikita natin na talagang ang mga sasakyan, hindi sila marunong gumalang. Kahit alam nila na may nag-aabang, they do not give due courtesy sa mga tumatawid. Yes. May kwapang, Talagang Colonel. pinapriority nila ang sarili nila, hindi man lang nila binibigyan ng pagkakataon Opo. na makatawid ng maayos itong mga estudyante, itong mga papasok sa trabaho. Opo. Colonel, may kumpuan, Colonel. Igwang penalidad pag de ka nag-disregarding pedestrian lane. May penalidad yan? Meron yan. Meron yan. Merong discourtesy yan. Disregarding sa tama? 1,000 yan sa city ordinance. Oh, siguro pwede yan sa pwedeng ma-impose ta sa mga magkaigwa impo campaign and ma-impose ta sa mga maabot na daw ta. Minakaw sa talaga kay aksidente yan. Doon sa mga ibang nagmumotor, naiko po. Mga makaskason sa pedestrian lane. Yan siguro to. Kaya magre-request ulit tayo. Susunatan ulit natin si Kagawad Alvarizo na kung po pwede, ito ang total activated naman yung ating CCTV camera sa bilog na Central Business District dito sa syudad. Kung pwedeng ma-implement itong no contact policy dyan sa violation ng pedestrian lanes. Opo. Na lahat ng ang aking suggestion BP Henry. Opo. Yung lahat na nagbabiolate dyan, kung makuha namin yung mga nagbiolate na talagang hindi nagre-respeto, gagawa namin ng formal complaint sa LTO para managot sila, hanggat hindi sila nakiklear ng mga problema nila, hindi sila marirenew na registration. Yeah. Lingaw ka ni ba? Ani ba pwedeng aram? Kaya lang talagang nagiging parte kang kultura ninda bilang driver. Tabi, Colonel, di ba? Totoo po yan. Kaya thank you very much. Kaya tumawag ako sa iyo. Sabi ko, it's high time na ang makakatulong naman sa atin ito is community. Ang mga main stakeholders nito, yung mga tumatawid, commuters, pedestrian, at saka tayo lahat. Opo. Sige, At ang main actor dito, tabi, BP, itong mga drivers natin na paano ba sila nagkalisensya na hindi nila nirespeto yung pedestrian lane? Yes. Okay. Sige kanon tayan tawang kikipagkakataon yan ulit-uliton ta sa iba pang mga oras kan mga programa ta para makapun lamang kita ki info campaign regarding diyan sa bagay na. Ako talaga, uni nga ni may texter sabi kan texter ta, ako po sir pirang beses na akong naliligis sa pag-cross kan pedestrian lane. Mga nagamotor buda naka-auto ang Oragon, pirang beses akong na maliligis kang nagamotor tapos hisuryawan pa ako nin muda kan driver. Dagit palugod sa ibang driver na tabi, Colonel Rolly. Tama. Totoo yan ginagawa ng yung iba talagang hindi nakakaintindi. Talagang bastos pa talaga. Opo, okay. Thank you very much for the opportunity, Henry. Sana mag-start tayo ng ating info campaign para talagang hinihingi natin yung suporta ng publiko. Thank you very much. Salamat po. Thank you so much. Mga tugang retired Colonel Rolly Esguerra, Chief Campeso Legazpi. Hello? VP, good morning. Yes, morning, Migo. As usual, magayon mag-irari sa topic ni Sir Rolling o niyan. Oh, at least. Kaipuhan talagang marayan Iyo baga, bago Migo sa reaction mo, gusto ko lang i-congratulate ang PSO. Magayon na ang flow dyan sa may St. Agnes Academy. Magayon na naisip na flow sa St. Agnes Academy. Okay, sige tabi, go ahead sa reaction. Okay, I will be talking on the other side of the coin, tabi. Ano daw kung pakusugon kan Legazpi and Daraga anti-jaywalking ordinance nila? Opo, kasi igwa man pong mga motor na tigagalang ang pedestrian lane. Yes. Okay. Ang problema naman, ako ay for one, na-reparo ko, may mga pagturugan kita na dahil galang ang pedestrian lane. Totoo, Migo. Totoo yan. Observation na yan. Ang sarong lugar tabi dyan sa Albay, Diyan po sa front kan Macdo. Iyo. Makurbada ka hari ka digdi sa may apsi mo. Yes. Makurbada ka dyan. Ang jeep, minapurundo dyan sa Macdo. Exactly. Nalapat dahil ka mababa si pasahero. So pasahero, diretso balyo. Iyo. May problema, Migo?
Kayo tabi, aranihon man sana ko ta sa pedestrian lane dyan. O, doon sa ibong baga? Doon sa ibong? Doon lang sa ibong, mga pirang metro lang yan. Pero ihurugakan, magduman sa pedestrian lane, nabigla kibalyo. Iyo. Tama ka dyan. Pati nga, actually, yan sa pa na dapat i-campaign ta talaga. Nakita man ng mga tao, makross man kita dapat sa pedestrian lane. Iyan dapat, kasi two-way dapat yan. Iyan ang system agihan yan tayo. Iyan ang designed na agihan para sa tuya. Di ba? Iyo tabi, bako lang iyan na ipaggalang iyan kan driver. Dapat igalang man kan tao. Yes, exactly. Kung saan ang pedestrian lane, dapat duman lang magbalyo. Kasi pero sa pwedeng makakose siya kay aksidente, nakakose pa kay traffic. Oho. Maisipon mo po another thing is, arog po kayo ito bagang kanto duman sa McDo. Iyo. Dapat ang mga jeep, pagbawalan man na magpundo duman. Iyo. Bata dyan manugad baga, pera kan migo, nagka-traffic dyan, tas duman sa ano ito, utong sa gilid baga. Yes. Sa gilid, kaya dapat talaga dyan, garo no stopping, ano po kaan, no loading, di ba? Dapat sabi, no loading yan, buda. Kanto bagay yan. Yan. Diba? Dapat tirang meter sa kanto. Dahil ka pwede magpundo dyan. So, sana, mahiling man yan kang PSO. Yes. Although, magayon tabi itong isperso na disiplinahon ang driver na dahil nagagalangkan. Tama. Pero dapat, both sides of the coin, hilingon. Iyo. Ede ko aram igo kung may jaywalking kita. Ang ramo sa daraga igway. Sa Legazpi ko aram ko kitang anti-jaywalking. Sige, discuss tayo pag naimbitaran kita. One of the most livable cities. Dapat igwa. Basta pag naimbitaran naman ako sa traffic consultative meeting, tayo suggest tayo yan. May implementar ka. Tangani na at least, kita man ng mga tao, baka kung kita kan dapat na pagbalyo ta. Iyo tabi. Diba? Ay, sarap pangani, Bigo, na pag may traffic light, diyan sa sentro, Salbatana, naka-green ang auto, ang tao, nagbabalyo. Iyo baga tabi. Ang saro pang, pag concerning naman sa traffic lights, may mga lugar din na ang gigibukan mga nagamotor, imbis na ma-wait, magbalyo, matuo, tapos ma-U-turn bigla. Yan. Iyan dapat, pigiling man yan kan mga enforcers. Tapos nasabat mo kibigla, nako, banggaan ka mo diyan. Okay. Matatakot tabi yan. Yes, opo. Salamat, Migo. Iyo man lang tabi, salamat. Mabuhay. Thank you so much, yan. Sige, tababalikan tan mga isyong yan, mga tugang sa mga maabot na aldaw. Uy, gani sa daraga. Sa daraga, may ordinansa dyan. Hindi ko na-amendang ordinansa dyan. Tabi mga tugang sa daraga albay. Regarding dyan sa jaywalking na yan. Diba? Mga nakul kitang mga ordinansa na pwedeng mapakinabagan. Anyway, sige po, ipagkapadagos na tabi yan, mga tugang sa mga maabot na aldaw. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so. Happy birthday po kay Kuya Mike Dado. Kuya Mike, happy birthday. Salamat po sa sarong dakulang bangkulis. Pagdaron mo sa Sabado. Kami digdi, mahanda na kimaluto. Yo. Na magpansit biyon. Bangkulis lang. Aluto sa mo. Ano pa de? Ha? Ano? Josephine Lee? Ay! Birthday man pala ni Tita Finlingon yan. Tita Josephine Lee, happy birthday. Ang mama po ni Kagawa JP Lee, kan Legazpi. Tita Pen, happy birthday. Josephine Lee, happy birthday po. Birthday pala ni Kuya Mike si Tita Josephine Lee. Sabi, salamat po sa red wine. Puro ngayon may tuka, Puro may tuka, Junior. Salamat po sa red wine. Thank you, goodbye. Mabuhay. God bless us all. Depong personalan, si Henry Impo naghapot lang. Goodbye, mabuhay.